Linǧil n Matta, ixef wis 6, tiseddarin si tmezwarut alamma d tis 4. Ɣef ṣṣadaqa, Yasuɛ Lmasiḥ yeqqar: Ḥadret anda i tettṣeddiqem zdat n yemdanen, iwakken ad ken-id-walin, neɣ mulac ur tseɛɛum ara lajer ɣer Baba-twen n igenwan. Mi ara tṣeddqeḍ, ur kkat ara lbuq, akken i xeddmen wat sin wudmawen di lǧameɛ akked iberdan, iwakken ad ten-ɛuzzen yemdanen. Amin a wen-iniɣ, wwin lajer-nsen. Ma d kečč, mi ara tṣeddqeḍ, afus-ik azelmaḍ ur iẓer ara ayen yexdem ufus-ik ayeffus, iwakken ad teqqim ṣṣadaqa-k di sser. Imiren, Baba-k i yettwalin ayen yellan di sser, ad k-t-id-yerr. Amin, amin, amin.